Should we get started? Okay. Is that feedback? Can you hear that? Okay. All right. Thank you. Good morning, everybody. Welcome. So this is our presentation about teaching and learning here at Abroad International School, Osaka. My name is Stacey. This is Miss Yui, our school nurse and office staff member. おはようございます。本日はお越しいただいてありがとうございます。あ、 Good どう morning. ぞ、どうぞ。どうぞ。PYP コーディネーターのミス・ステイシー先生と、本日通訳を務めさせていただきます。オフィスで働いているスクールナースの中本です。よろしくお願いします。And this is Mr. James, our ICT teacher and coordinator who's helping us with tech support. はミスター・ジェームスです。ICT の先生と ICT コーディネーターで、今日もパソコン、機器関係で務めてくださいます。He doesn't want to say hello, I think. And Mr. Ali, of course, our principal. 校長のアリ先生です。Okay. Okay, so just about me. So I'm the PYP coordinator. So that means I'm the coordinator for teaching and learning here at Abroad. ステイシー先生は PYP コーディネーターです。年少さんから小学部までの、初等教育、IB の初等教育のコーディネーターです。So that is, sorry, yeah, early years and primary. Did you already say that? Yes, yes. That is fine. Okay. So we're going to begin with a short activity. So, Mr. Ali. So please have a think. What is the most important thing for you, for your child to learn at school? まずは、ちょっとしたアクティビティから始めたいと思います。まず、皆さんに考えていただきたいのは、皆さんが自分のお子さんに、学校で習うにあたって一番大事なことは何だと思いますか？ And you can just keep it to yourself, or if you would like to share it with someone beside you, you can. もちろん、ご自身の中で、考えていただいても大丈夫ですし、今日来ていらっしゃる皆さんであれば、周りの方と共有していただいても大丈夫です。Does someone want to share? So you can share together if you want. Or does anyone want to share with the group? もし皆さん一緒になって話し合いたいって、話し合っていただいても大丈夫です。Yeah, it's hard to just put it in one word, right? Anything coming to you, right? Anything comes to your mind in the first place, and you think of it, right? Yeah, or anyone on Zoom. Yeah, We have people joining us on Zoom this morning too. If you'd like to, you can type it in the chat or just unmute and share. ズームで今日ご参加されている方も、もしよろしければ、チャットで、それが何かっていうのを投稿していただければと思います。Okay, we'll move on then. Okay. All right, so education is changing. So it's quite different now from when we were all in school. So we're going to watch a short video to learn about why this is. では、次のスライドに行きます。教育っていうのは、今は、現代では私たちが、子供の時よりだいぶ変わってます。で、それが何でかっていうことについて、こちらのビデオを見ていただきます。There is a growing feeling today that something is wrong with our system of education. But what is it? Well, we send our children to school to prepare them for the real world, which is changing very, very fast. But our schools haven't changed much for hundreds of years.
In fact, thought leaders from around the world agree that the current system of education was designed in the industrial age mainly to churn out factory workers. And this industrial age mentality of mass production and mass control still runs deep in schools. Industrial age values. We educate children by batches and govern their lives by ringing bells. All day long, students do nothing but follow instructions. Sit down. Take out your books. Turn to page 40. Solve problem number 3. Stop talking. At school, you're rewarded for doing exactly what you are told. These are industrial age values that were really important for factory workers. Their success depended on following instructions and doing exactly what they were told. But in today's world, how far can you get by simply following instructions? The modern world values people who can be creative, who can communicate their ideas and collaborate with others. But our children don't get a chance to develop such skills in a system that's based on industrial age values. Lack of autonomy and control. At school, our children experience a complete lack of autonomy and control. Every minute of a child's life is tightly controlled by the system. But in today's world, if you're doing important work, then you're managing your own time. You're making your own decisions regarding what to do and when to do it. But life at school looks very different. The system is sending a dangerous message to our children that they are not in charge of their own lives. They just have to follow whatever is laid down instead of taking charge and making the most of their lives. Experts believe autonomy is incredibly important for children. It's no wonder then that our children are bored and demotivated by school. Can you imagine how you would feel if you were told exactly what to do for every minute of your life? Inauthentic learning. Most of the learning that happens in schools today is not authentic because it relies on memorization and rote learning. The system defines a generic set of knowledge that all children must know. And then, every few months, we measure how much has been retained by administering exams. We know that such learning is not authentic because most of it is gone the day after the exam. Learning can be much deeper and more authentic. It can be so much more than just memorization and retention. But that's the only thing we measure, and test scores are the only thing we value. This has created an extremely unhealthy culture for students, parents, and teachers. Children are going through endless hours of tuitions, staying up all night memorizing useless facts that they will forget very soon. No room for passions and interests. We have an extremely standardized system where each child must learn the same thing at the same time in the same way as everyone else. This doesn't respect the basic fact of being human, that each of us is unique and different in our own way. We all have different passions and interests. And the key to fulfillment in life is to find your passion. But do the schools of today help our children find and develop their passion? There seems to be no room in the current education system for the most important questions in a child's life. What am I good at? What do I want to do in life? How do I fit into this world? The system doesn't seem to care. There are so many greatly talented people who failed in the traditional school system. Fortunately, they were able to overcome these failures, but not everyone can. We have no measure for how much talent, how much potential goes unrecognized in the current system. Differences in how we learn. Each of us is also different in how we learn, in how much time we take to learn something, and what tools and resources work best for us. But the system has no room for such differences. So if you're a bit slow in learning something, you are considered a failure, when all you needed was a bit more time to catch up. Lecturing. In the current system, children are lectured for more than 5 hours a day. But there are a few big problems with lecturing. Sal Khan from Khan Academy calls lecturing a fundamentally dehumanizing experience. 30 kids with fingers on their lips, not allowed to interact with each other. Also, in any given classroom, different students are at different levels of understanding. Now, whatever the teacher does, there are bound to be students who are either bored because they are ahead or confused because they're behind.
Because of the internet and digital media, our children have at their fingertips all the information in the world. Technology has made it possible for anyone to learn anything. But for fear of losing control, the system is not leveraging these incredible resources. Our system of education, which evolved in the industrial age, has become outdated and ineffective. If we want to prepare our children for the modern world, if we want learning to be effective and engaging, then there's no doubt that we need to fundamentally change our system of education. Okay, and then here is a famous quote. There is a growing feeling today that something is wrong with our system of education. Here's a famous quote by an American educator from the past. If we teach today's students as we were taught yesterday, we rob them of tomorrow. こちらは、アメリカの有名な教育学者のジョン・デューイーさんっていう人のクォートになります。で、昨日私たちが教えてもらったことを今いる子どもたちに教えると、それは彼らの未来だったり将来を奪ってしまうっていうクォートになっています。So I think his words are still relevant today. We need to focus on the future as a school. で、この方のクォートは現在にも関連しているというふうに私たちは考えてまして、学校としては過去ではなくて未来に焦点を当てるべきだと考えています。So as families and schools, we are preparing students for an unknown future. So one of our major goals as a school is to empower students with the skills they need to find solutions in a world that's quickly changing. 私たち学校と、あとは家族として生徒たちには未知の将来に準備をさせておくという必要があると思っています。で、学校としての私たちの主要な目標の一つは、この急速に変化する世界の中で子どもたちが成功を収めるために必要なスキルを教えてあげることです。So we believe that inquiry-based education does exactly that. So we teach students the skills they need to think critically and solve problems and create solutions in an unknown world. で、私たちはそのためには探究型ベースの教育がまさにそれだと信じています。で、私たちの目標は子どもたちが問題が発生したときに、それを認識して批判的に考えて、あとは解決できるように、あとは学習と探究のスキルを身につけてあげることです。So some of you may have heard the term 21st century skills. So in the past, employers, when they were hiring people, they just wanted people who had a lot of knowledge about a topic. But nowadays, employers are looking for 21st century skills. 21世紀スキルという言葉を聞いたことがあるかもしれませんが、例えば会社の雇用者の方が過去、昔はその特定したトピックについて知識がある人を雇用したいというふうに考えていたのが主だったんですけれども、最近ではもちろん知識がある人もそうなんですけれども、それ以上に21世紀スキルと言われているものを身に備えた人を雇用したいというふうに考えているというふうに言われています。So these skills are collaboration or the ability to work in a team. で、その21世紀スキルがどういったものかということについてなんですが、その一つ目はコラボレーションといって、周りの人と共同して、一緒に協力して働くことができるということです。Communication, so sharing your ideas with others. 二つ目がコミュニケーションといって、他の人と自分の意見を共有することができる人。Creativity, so making new products or designs to solve problems. 三つ目が創造性です。新しいものを作ったりとか、あとは、問題を解決できるということです。And critical thinking, so thinking deeply about an issue and, again, solving problems. で、クリティカルシンキング、最後が批判的考え方っていうところで、こちらは問題解決をするために考えることができる人です。So you may hear us use the term IB a lot, but maybe you don't know too much about what IB or PYP means, so we're going to explain it now.
IB と PYP っていう言葉を聞いたことがあるかもしれませんが、その言葉についてもしかしたら意味をよく分かってない方もいらっしゃるかもしれないので、今からこの IB と PYP ということに関して説明をしていきます。So IB stands for International Baccalaureate. It's a non-profit organization that was founded in Europe more than 50 years ago. IB というのはインターナショナルバカロレア、国際バカロレアの略になっています。これは、ヨーロッパで50年前ほどに、設立された非営利団体の名前になっています。PYP stands for Primary Years Program, which is one of the 4 programs offered by IB, so focusing on early years and primary. PYP というのはプライマリーイヤーズプログラムといって、日本語では初等教育というふうになっています。初等教育は、年少さんから小学校終わるまでが含まれています。So in the past in our school, we finished primary at grade 6, but from April, we are changing it to grade 5. And the reason is grade 6 will become part of our middle school IB program. これまでは6年生は小学部に含まれていたんですが、2024年4月、来年度からは、小学校の最終学年は5年生になります。それは月の中等部をより長く経験してもらうためです。There's also the diploma program and career-related program. These are high school programs. We don't offer them yet, but Mr. Ali will talk later about the future plans for the school. で、当校は現在は初等教育と中等教育があるんですが、IB にはこの先ディプロマプログラムと、あとはキャリア関連プログラムという高校のプログラムがありまして、この件に関しましては、アリ校長先生から後ほど説明があります。So here's the IB's mission statement. So you may notice that they talk about wanting to have students help create a better and more peaceful world. That is really important for our students. これは IB のミッションになっています。学生たちが、世界に思いやりと責任のある国民に育ってほしいというふうに考えられているというふうに書かれています。We want our students to be caring and responsible citizens, not just of Japan, but citizens of the world. 先ほども申しましたように、IB は平和な世界を構築しようという考えが主になっていますので、生徒たちには日本だけでなく世界で、思いやりと責任感を持った市民になってほしいというふうに考えています。And here's more details about the PYP, and we'll share these slides with you later as well, by the way. これは、PYP の説明を引用したものなんですが、こちらのスライドは後ほど皆さんにもシェアします。So the PYP is an inquiry-based framework. So this means that we want our students to ask questions and to think for themselves. So not just accept information or situations, but to explore and to think for themselves. PYP というのは探究型の学習のフレームワークになっています。私たちは生徒たちに質問をしてもらったり、自分たちで考えてほしいというふうに思っています。で、IB は、探究型学習ですので、子どもたちには情報であったりとか、状況を鵜呑みにするのではなくって、質問をしたり、探究したり、問題を解決してほしいということを意味しています。And we also want them to learn while keeping local issues and global issues in mind. で、生徒たちには常に地域や世界の問題を念頭に置いて学習してほしいというふうに思っています。Okay, so here we have an explanation about transdisciplinary learning. So you may wonder, what does that mean? で、こちらのスライドは、教科の枠を超えた学習のスライドになっています。教科の枠を超えた学習が何だろうというふうに思われる方もいらっしゃるかもしれないんですが、今からそのことについて説明をしていきます。So in the past, schools taught subjects in isolation, separate from each other. You would have your arts classes or your maths classes, your science, your language, all separate and not connected in any way. 左の図になるんですが、私たちが学生の時は、かつては算数であったり、アートであった図工とか美術であったりとか、ラングエージ、国語とか英語とかっていうそういうものは、それぞれ教科としては学んでたんですが、それぞれつながりを持たずに学んでいたと思います。
In transdisciplinary learning, they still have different subjects, but they're connected just like in the real world. 右の図が教科の枠を超えた学習を意味する図になるんですけれども、教科の枠を超えた学習においてもそれぞれ算数であったり、美術であったり、言語、国語、英語であったりっていう科目自体は存在するんですが、その科目はどこかしらにつながりを持った学習になっています。で、それはより現実世界に近いものとなっています。So when you think about a situation, for example, at work, maybe you had to design a space for a client, or at home, maybe you needed to purchase a new refrigerator. You had to use skills from more than one subject. 例えば、皆さんが仕事をしているときに、新しい、スペースを作らないといけないっていうことがあったりとか、例えば、私生活において新しく冷蔵庫を買わないといけないっていうことが、あったとしたら、その時には皆さんは、一つ以上の、例えば、科目っていうふうに言いますけど、一つ以上の科目の知識を使って物事を考えていると思います。So for example, maybe you needed to use measurements, like in your math skills. Maybe you had to use vocabulary to do with the products from your Japanese or English or other language skills. And maybe you had to look at the color and shape and design from your art skills. And you would use all of these skills together in your real world situation. 例えば、算数の数学的スキルを使って、測ったり、長さを測ったりすると思いますし、あとは日本語だったり、英語っていう言葉を使ったり読んだりすることもあるでしょうし、あとはアートっていう技術を使って、色選びであったり、デザイン選びをしていると思います。So this is transdisciplinary, and as an IB school, we provide transdisciplinary opportunities for the students, so they are learning to connect their subjects, especially in UOY time. で、それを、教科の枠を超えた学習というふうに言ってるんですけれども、IB の授業では、この教科の枠を超えた学習という機会を学ぶ機会を子どもたちに提供しています。特にUOY のクラスでは、こういう教科の枠を超えた学習を学ぶ機会を与えています。I believe that this helps to prepare them for their future. で、私たちはこういったスキルを学ぶことが彼らの将来につながるというふうに思っています。So here are the different subjects that we have at AIS. で、これが、私、当校における科目の一覧になっています。PSPE is a mix between PE, like physical education, like sports, and personal and social, which is like character development, like how to be kind or how to play well with others. PSPE なんですが、PSPE は体育と、あとは日本の科目でいう道徳を組み合わせたような科目になっています。お友達の関わりとかっていうのを学ぶ授業になっています。And ICT is like computers and technology related. ICT はコンピューターであったりテクノロジーの授業になっています。So all of our subjects, we use English as our common language and language of instruction, except for Japanese and music, which are taught in Japanese. で、学校では、日本語と音楽は日本語で、指導していますが、それ以外の科目はすべて英語で指導しています。Okay, so in PYP, we have in primary 6 units throughout the year, organized around what we call transdisciplinary themes. 当校では、ユニット・オブ・インクワリーで6つのユニット、6つの単元を学んでいます。で、それぞれ、トランスディシプリニーシームって言って、教科の枠を超えたテーマっていうのが掲げられています。So these themes reflect like major world issues from now or throughout history. こちらのテーマっていうのが歴史を通じて世界中の人々が直面する主な問題を反映するテーマとなっています。And this allows students to take like a deep dive into each theme every year. このテーマっていうのが子どもたちがそういった世界的な問題を深く理解するために役立つ設定となっています。So each theme has a specific focus. So for example, sharing the planet. One year they may learn about renewable and non-renewable resources. Another year they might learn about conflict and so on.
子どもたちはその単元を学ぶときに特定のテーマを学んでいきます。例えば、シェアリング・ザ・プラネットっていう単元を学ぶときは、再生不可能な資源について学んだりとか、あとは紛争について学んだり、権利や責任について学んだりします。Yeah, these are the other themes. Okay, so that brings us to curriculum standards. So our students are still learning the same learning standards as in other schools. For example, in maths, they're still learning math skills. So we organize them in a little bit of a different way. 次にカリキュラムのことについて見ていきます。当校は、他の学校と同じようにカリキュラムであったりとか、基準っていうのは、他の学校と同じようになるように取り組みをしています。So we want our students to have a deep understanding of the subjects rather than rote memorization. 私たちは生徒たちには、丸暗記というような学び方ではなくって、ずっと永続的に記憶に残るっていうような学び方をしてほしいというふうに思っています。So we are currently coming to the end of a 2-year curriculum review process in which all of the teachers worked in teams, looking at each subject, reviewing our current standards, and trying to improve them based on the needs of our school community. 私たちは2年間にわたって、先生たちがチームになって、それぞれの科目について、学年相応のレベルにあるかとか、どういった基準が私たちの学校に合うかっていうカリキュラムの見直しを行っていました。So as we are an international school in Japan, it's difficult to find one perfect curriculum. So what we do is we take standards from different curriculums. So for example, Japanese, Australian, American, and so on. 当校は日本にあるインターナショナルスクールですので、どれか一つのカリキュラムだけを選んで導入するっていうのがとても難しいです。ですので、今どういうことを行っているかって言ったら、こちらに書かれているような、日本以外にもオーストラリアであったり、アメリカやカナダという世界中のカリキュラムの中から当校に合ったものをそれぞれの科目に応じて選んで使用しています。And we also take resources from different places. And we often get asked the question from parents about textbooks. And we don't use one main textbook at the moment, but that is something the curriculum review teams are also looking at right now. And we are considering maybe using one main textbook from next year. And we will be communicating all of that to parents in the new academic year. で、テキストに関してもそうなんですけれども、今子どもたちが教室内で提供されているワークシートとかっていうのも、どれか一つのメインのテキストを使用しているっていうことではなくって、いろいろとあるテキストブックの中から、その時に、今習っているものに合ったものを先生たちが抜粋して提供しているわけなんですけれども、こちらに関してもカリキュラムと同様で、先生たちが見直しを2年にわたって行ってまして、科目によってはもう一つのメインテキストっていうのに固定して使用していくっていうことも検討されています。で、こちらのアップデートに関しましては、皆様には決まり次第、共有することになっています。So this is a graphic from IB about the PYP framework, and we use this in teaching our students. で、こちらが PYP の図になってるんですけれども、こちらは子どもたちに指導をするにあたって使用されているPYP の重要な側面を表している図になっています。We're going to explain different parts of it right now. で、これからこの中のものについて説明をしていきます。So the first thing we're going to look at is the learner profile attributes. So this is like our character development. And we try to help our students to become familiar with these terms and provide opportunities for them to be caring, be balanced, be reflective, and so on. で、こちらは、ラーナープロファイルっていう皆さんもよくご存知だと思うんですが、IB の学習者像の属性が掲げられている表になっています。子どもたちもちっちゃい頃からこちらの言葉には慣れ親しんでいると思うんですけれども、先生たちもこういった学習者像になれるような機会を与えています。And we have assemblies once a month, and some students receive
like certificates for showing the learner profile of the month. 小学生においては、集会で、その月とかで、例えばケアリングであれば思いやりがある子ということなので、思いやりがあるっていうことをクラスでよく、行動として示していた子どもが一人選ばれて賞が与えられるという機会もあります。So we have after school clubs, as you know, and we try and have a balance of different types of clubs. So we have like cultural clubs, sports clubs, like 21st century skills clubs, arts and game clubs. こちらは、放課後クラブの一覧になっています。文化クラブ、スポーツクラブ、芸術クラブ、また21世紀スキルが学べるクラブであるように、バランスが取られたクラブが提供されています。And I think term 3 clubs are going to be shared very soon with the families. 3学期のクラブに関しては、おそらくもう少しで、発表、皆さんこの間もしく見してくださってると思うんですけれども、もうじき発表されると思います。Okay, so another important IB term is approaches to learning. And this really connects with the 21st century skills that employers are looking for. で、こちらが学習の方法についてっていうところなんですが、こちらは先ほど話しました、雇用主が、現代の雇用主が求めている21世紀スキルというものにより一番近くなっているものになります。So as I walk around the different classrooms in the school, I will very rarely see something that looks like rote memorization. Normally, I will see students engaging in learning through one of these types of skills. クラスの中を、ステイシー先生歩いてみると、子どもたちが、永続的な、理解をしているなっていうのを見ることがあるんですけれども、こちらに掲げられているスキルを、使えてるなっていうことが感じられる時があります。So there are 5 approaches to learning. So we have social skills, research skills, thinking skills, communication skills, and self-management skills. スキルが5つあるんですけれども、上からソーシャルスキル、社会的スキル、2つ目がリサーチスキル、3つ目が、思考的スキル、4つ目がコミュニケーションスキル、5つ目が自己管理スキルというふうになっています。And as the students move through the PYP program, they get stronger and stronger at these skills, and then they're able to take real ownership of their learning. 生徒たちは PYP 初等教育でこちらのスキルを小さい時から学んでますので、初等教育を終える頃にはほとんどの生徒がこちらのスキルがすごく身についてより強くなってます。で、自分が主体になって物事を考えることもできる生徒っていうのが増えてます。And approaches to teaching. So as I mentioned, it's inquiry-based teaching style. And collaboration is also important amongst teachers. So teachers regularly have meetings in which they help each other and create lessons that really reflect the needs of each group of learners. で、次に指導方法についてです。指導方法はIB が探究型学習であるっていうことと、あとは先生たちにおいてもコラボレーションっていって協力してすることが大事、重きを置かれてますので、先生たちはこういった写真のように定期的に集まって指導方法であったりとか、今の生徒たちのニーズに合った教育方法とか、レッスン内容っていうのを話し合って決めています。So here's the PYP framework again. So we've talked about the 6 transdisciplinary themes, the different subjects, and approaches to teaching and approaches to learning. こちらがまた先ほどと同じ表図になるんですが、これまで今スライドで始まりから、教科のこと、教科の枠を超えた学習のことであったり、あとは学習の方法、指導の方法というところを説明してきました。And next, we're going to look at being internationally minded and exhibition, action, and agency. では次に見ていくのは、下のインターナショナルマインドネス、国際的な視野を持つっていうところと、エージェンシー、あとはエキシビションと、action and agency. 行動を起こすっていうところを見ていきます。
So how to be internationally minded. You may see these posters around Osaka. These are the United Nations SDGs. では、国際的な視野を持つというところなんですけれども、皆さん、こちらの表は、SDGs と言って、今であればどこでも見かけているかなというふうに思います。So these are a list of goals or promises each country in the United Nations has made and that we are all together aiming to achieve. こちらは、国連に加盟している国は、全体、みんな一緒に、こちらの目標を目指して頑張りましょうというふうに、国連から、出された、17個の目標となっています。And we really try and have our students be aware of these goals because as they're growing up, these goals are going to be more and more important. So we try and connect each unit of inquiry to at least one goal. 子どもたちが将来大きくなったときは、今よりもさらにこちらの、SDGs のゴールが大事となってくると思いますので、私たちは子どもたちに常にこちらの表を意識してもらえるように取り組んでいます。例えば、ユニット・オブ・インクワイアリーで学ぶ教科のときは必ず一つ以上こちらの SDGs の、ゴールに関連できるように取り組みをしています。So, for example, a unit in which students are learning about the human body and body systems might connect to goal number 3, good health and well-being. 例えばなんですけれども、子どもたちが人の体についてとか、人の体の構造とかシステムについて学ぶっていう単元の時は、こちらの SDGs の3番の、人々に健康と福祉をっていうゴールに結びついて学んでいます。Okay, and here are the goals in Japanese. こちらは日本語の表になっています。So by connecting these goals to our units, we really try and encourage students to think not just about themselves, but about the whole world. で、子どもたちには、自分たちだけではなくて、世界中のことを意識しながら学んでもらえるように取り組みをしています。So another part of the PYP framework is agency. So basically, we want students, as we mentioned earlier, not just to accept information, but to think for themselves. 次はエージェンシーというところについて見ていきます。エージェンシーっては何かというところなんですけれども、先ほども話したように、私たちは子どもたちには、もらった情報を鵜呑みにするのではなくて、自分たちが主体的になって物事を考えてほしいというふうに思っています。So we want them to make choices in their learning, and we want them to be risk takers, to make decisions and like overcome challenges. And teachers really view students as like partners together in learning. で、生徒たちに関しましては、彼らには、学習の機会においても自分で、物事を選択していくっていうふうに、選択をしてもらいたいというふうに思っています。で、例えば、彼らには挑戦する人にもなってほしいので、何か大きな問題に直面したとしても、物おじせず、物事を自分で解決できるような人になってほしいと思っていますし、自分の意見をしっかりと発言してほしいというふうに思っています。で、先生たちにおいては、子どもたちと一緒に学習するチームの一員というふうに考えていただきたいです。So when students have agency and have that power, that often leads to them taking action. So here are some examples of our students taking action this year. で、子どもたちが、そういった自分で物事を選んで考えて、それを行動に起こすっていう風なところなんですが、こちらが、その例になっています。So grade 6 and grade 1 students worked together to go to our local community to interview some shop owners. こちら一番上は6年生と1年生が一緒になって、地域の商店街の人にインタビューをしに行った写真になっています。And third grade students, okay, third grade students in their unit decided to make a book, and then they went to visit our pre-K students to read the book for them.
次にこちらの写真なんですが、これは3年生がクラスの中で、自分たちで本を作るっていうことをしたんですが、自分たちで本を作って、年下の年中さんクラスに行って読み聞かせをしている写真です。And you may have seen this poster just by the office. This is fourth and fifth grade students work together in their unit of inquiry and in Japanese class together to create a poster in which they interviewed the whole staff of the school and then wrote letters of thanks to everybody. こちらは皆さんの正面玄関でご覧になったことがあるかもしれないポスターになるんですけれども、こちらは4、5年生がユニットオブインクワイアリーと日本語の授業を一緒にした授業の中で、先生たち、学校の先生たちにインタビューをして、で、先生たちに感謝を伝えようというふうな形で、お手紙を書いて作ってくれたポスターです。And this QR code is will take you to a website made by third grade students. They were learning about ancient civilizations and they wanted to share their knowledge with the school community. So they decided to make an online digital museum. こちらは3年生が作ったものになるんですが、この QR コードをスキャンしていただくと、3年生が作った、デジタルミュージアムに、を見れることができるんですけど、これは彼らがユニットオブインクワリーで古代文明について学んだときに、ぜひ自分たちだけじゃなくて、学校関係者にも見ていただきたいということで作ったものになります。So these were just some random examples of students in the school, again, not just receiving information, but doing something with their knowledge and making learning meaningful by taking action. で、こちらが、いくつかある例になってるんですけれども、子どもたちがその情報だけをただ、丸暗記してるとか、鵜呑みにしてるっていうものではなくて、自分たちが学んだものを活かして、意思決定をして行動に起こしてるっていう例になります。So this is a graphic that just explains a little bit about the final part of PYP, which is the exhibition. こちらの図は、PYPX ですね。初等部最後の、学年、最終学年の時に取り組む、ファイナルプロジェクトの PYPX について表している図になります。So students in grade 5 create a unit all by themselves. They decide on their topic, they research it, and they decide to take some sort of action to help solve a real world problem. 最終学年の5年生になると、自分たちで調べたいトピックっていうのを自分で選んで、そのことについてリサーチをして、で、最後は、そこで見つけた問題を解決するために自分たちが何ができるかっていう行動を起こすものになっています。And then they showcase their learning in the gym. And we invite the whole school community to come and students teach everyone about what they did. 最後には、まとめの発表として、皆さんも行かれたかもしれないんですが、PYP 展示会というところで、学校関係者の人たちを招待して、子どもたちは自分たちが調べてどういう行動を起こしたかっていう発表を皆さんの前でします。So did anyone go to our exhibition this year? You went, right? Yes. It's a really nice way to see what the students can do by the end of the PYP program. So usually it's around December or maybe end of term 2, start of term 3. So we send out an invite to everyone. So we really encourage you all to join so you can see what the students at the end of the PYP can do. PYP エキシビジョンはすごくいい機会で、皆さんも子どもたちが、学校でどういうことを学んでいるとか、その最終学年の子どもたちがどういうことをトピックとして選んで、どういう行動を起こしたかっていうのを見ていただける、本当にすごくいい機会になっています。And we also had a visitor school come. Mr. Ulu, our former principal, he came with his new school in Nagoya, and they came to visit. So it's a nice way to collaborate with other schools too. で、私たちは学校関係者以外にも他の学校の方を招待したりしてます。例えば今年であれば前校長のウル先生が現在務められている名古屋のNC インターナショナルスクールの生徒たちが私たちの5年生の展示会にを見に来ました。で、こういったように他の学校と交流をするいい機会にもなっています。
Okay, so now Mr. Ali, our principal, would like to share a bit about the future of our school. では次に、校長のアリ先生から学校の将来的なことについて説明をさせていただきます。Okay, hello everyone. Well, I'd like to talk about the future of our school. But before that, I would like to thank to you, our parents and guardians, always supporting our school. And also I would like to thank to our dedicated teachers, our team, and the previous admin team, previous principal. Everyone worked very hard so we could move to this campus, and we are very happy about it. Yes. 皆さん、本日はお越しいただいてありがとうございます。今から校長先生から将来的なことについて説明をさせていただくんですが、その前に校長先生からまずは保護者の皆さん、いつも学校に協力いただいてありがとうございます。あとは、スタッフ全員、あとは全校長によって、四つ橋のキャンパスからこちらの学校に移転してこられたことに関しまして、とっても嬉しく思ってまして、それは本当に今の皆さんの協力のおかげだと思っています。本当にありがとうございます。Yes. So, well, as you all know, currently we are an IB World School for the Primary Years program, including our early years and primary. 皆さんご存知だと思うんですけれども、当校は IB 校でして、PYP は認定校です。PYP、年少さんから小学校までが認定校になっています。And then we are also an IB Middle Years program, IB MYP Candidate School. で、あとはIB の中等教育、MYP っていう中等教育においては候補校であります。Yes. Actually, this becoming an IB school, certified school, authorized school, it takes some time. And for the middle years, we already had about 2 years for our consultancy. And then it's the consultant report. We've received the report, which was very good. It was a wonderful report. And then finally, actually next month, maybe next week, February 5th and 6th, it's the verification visit from IB for the middle years program. で、学校が、候補校から認定校に変わるまでは、数年の時間を要するんですけれども、MIP が今、実はその最終の時期になってまして、MIP の候補期間2年間あったんですけれども、先日、コンサルテーションが入りまして、そのコンサルトでは、すごく、いいレポート、いい評価をしていただきました。で、翌々週2月の5日6日に最終訪問がありまして、そこで最後の検証が行われまして、最終的には認定校がもうじき降りる予定になっています。So with this visit, the authorization visit, the IB professionals, 2 professionals will come and visit us. Actually, one is going to come in person, and then the other one will be online. で、この最終の訪問っていうところには IB のプロフェッショナルの方が来られるんですけれども、お一方は直接来校型で、もう一人の方はオンライン型で最後の訪問がされます。So again, with the visit, they will have interviews with teachers, they will have interviews with the admin, they will have interviews with the school board, the students. And then they will observe the classrooms. And then at the end, they will have a meeting with us, feedback meeting, and then they will write their report. We are very hopeful. We will hopefully receive the authorization by the other. で、最終の訪問がどんなことがなされるかっていうところになるんですけれども、まずはインタビューです。これは生徒、保護者、あとは働いている職員であったり、あとは管理職、あとは学校関係のものであったり、皆さんにインタビューがされます。あとはクラスに関しても、クラス、どういったふうにされているかっていう授業の参観があったりとか、で、それが終わった後、最終のミーティングがあって、で、最終のレポートが出されて、そのレポートがあったら、
認定が下りる予定になっています。So actually, this is a process of 5 years. It's a cycle. Every fifth year, they come and visit again, and then they do the same process, and then they give us advice, some commendations, some things we are doing really good, and also some recommendations, what we can do better. So this is a cycle process. And actually, we are going to have the PYP re-evaluation by next year, 2024, October. で、こちらは5年サイクルになってまして、例えば認定が下りたとしても5年おきに訪問が来ます。で、その5年おきの訪問で、同じように、インタビューであったり、クラスの方を見たりということがされるんですけれども、そこで学校のこういった点が良かったであったりとか、より良くするためにはこういったことをした方がいいっていうようなフィードバックをもらいます。で、PYP においても認定校にはなってるんですけれども、またこういったように5年サイクルですので、PYP の方にも、今年の10月頃に、再評価というところで訪問がありまして、同じように、こういった点が良くって、こういうふうなことをするとより良い学校になりますよというようなフィードバックをもらえる予定になっています。So this is actually one thing I really like about IB, that it's a continuous progress. It's not just, okay, we got this, then we do nothing. You should do always progress, improve yourself, try better. So that's one of the things. Also, your colleagues, the experts in education, they come and visit you from outside. They give you advice. So this is really, really good. で、校長が、この IB がとても好きな理由っていうのが、2つありまして、1つ目は、こういったふうに認定が下りたから、はい、終わりですっていうことではなくて、認定が下りてもこういうふうに5年おきに、評価っていうのが入ってきますので、私たち職員一同も、より良い学校にしようであったり、より良い指導をしようというふうに常にモチベーションを持って、仕事をすることができますし、もちろんその評価が来ることで、外部の、教育の専門家から、いいアドバイスをもらえるっていうところもすごくIB が、IB がいいなって思ってる一つです。で、二つ目が、sorry. I will tell about 2つ目 now. Thank you. Now. So the other thing I like about IB is it motivates us, our teachers, in terms of a lot of opportunities in professional development. We have a lot of options. It could be online. Actually, we are planning to have an in-person professional development session for the ATL skills, approaches to learning. You just, Miss Stacy just explained to us. So we are going to work on how to make that, how to implement that better in our teaching and learning. So these options, like anyone comes into our school, a new teacher, if they are not IB experienced teacher, they need to have making PYP happen in the classroom, training, the workshop. Also, we continuously get these workshops from IB. 2つ目がその IB から学校のためにワークショップを提供してもらえるっていうところなんですけれども、新しく入ってくる先生に関しましても、入ってきたからすぐ仕事をするっていうことではなくて、必ず IB のワークショップを受けてもらって、IB の教育ができるようになってから指導に入るんですけれども、この3月においても、そういったワークショップっていうのが行われます。で、既存の先生ももちろん、IB のワークショップ1回受けたら終わりではなくて、何度もIB のワークショップを受けて、指導に入っているんですけれども、こういったように先生たちにおいても、IB をよりよく指導できるような機会というのが与えられているのが良いところです。Okay, so again, our future. Currently, now we have a really good campus. We have classrooms, opportunities for the future in terms of the high school. So we have now place, and then what do we need next? We need upper classrooms to go into, upper. Now currently we have the grade 9, and then each year we will join
grade 10, 11, 12. So that's one of the things. And then the other thing is we are planning to apply for the diploma program. The diploma program application is different than PYP application and MYP application. You can prepare your school before you start the high school, and then you can get the verification before you start everything, and then you can go on. That's the difference. で、次は高等部のこと、将来的な高等部のことについてお話しさせていただきます。現在は9年生、中学3年生までが学校、クラスがあるんですけれども、来年度から1学年ずつ増やして、最終的には12年生、日本の学校でいう高校3年生のクラスまで設置を予定しています。で、IB に関しては、その高等部の部分はディプロマと呼ばれる部分になるんですけれども、ディプロマの申請を今年、予定では4月から始めようと思ってます。DP の、申請の仕方っていうのがちょっと変わってまして、PYP、MYP っていうのは、クラスがあってから申請が初めて開始ができるんですけれども、DP っていうのは、クラスが存在していなくても、例えばその高等部が現在なくて、これから高等部を始めるっていう、その始める前に申請することができます。で、DP の申請をしましたら、そのクラスを開始する前の間で、そのベリフィケーション期間といって検証の期間があって、認定をもらって、で、認定が下りてから高校を開始するっていうことができます。で、そこが大きな違いになっています。So, Ms. Stacy explained about our primary use program from next year up to grade 5. It will be PYP, grade 6 to grade 10. This is a little different than traditional Japanese, education. So grade 6 to grade 10, it is the MYP program, the middle years program. 6, 7, 8, and 9, 10 kind of divided into two in terms of 9 and 10 is very important in terms of the university education and also DP. 先ほどステイシー先生から初等教育が5年に今年からなります来年度からなりますっていうお話があったと思うんですけれども、それに伴って MYP という次の中等教育が6、7、8、9、10っていう5年教育になります。日本は633教育なので、そこが大きな違いになってくると思うんですけれども、その中等部の5年間においても、大きく、6、7、8っていうのと90っていうので、ちょっとクラスが分かれることになります。っていうのも、90っていうのが、もう高校生で次、大学の進学に関わってくることになりますので、90っていうところが、DP であったりとか、将来的な大学に向けてというところで、6、7、8と90で分かれることになっています。So, why I'm telling this is the grade 9 and grade 10 scores are important for the university entrance. That's why I'm telling this. Now I'll go on. Yeah. なぜこの90が大事か、大事かっていうお話なんですけれども、その90っていうところでスコア、成績っていうのが出ます。で、この成績が大学進学にとても重要に関わってくるので、ちょっと強調して90が大事になりますっていうお話をさせていただいてます。Then the diploma program is for grade 11 and 12. It's a 2 years program. で、ディプロマプログラムっていうのが11年生と12年生、日本でいう高校2年生、3年生の学年になっています。So I'm coming this now. So we are planning to apply for a diploma program by this, next academic year from April. We are already now looking at the preparations. We are consulting with some other schools, including my previous school, the school who has already have the diploma program. So we are consulting with them and we are making some preparations. And then we are planning to apply by April 2024. ディプロマプログラムについてなんですけれども、2024年今年の4月に申請を予定してまして、現在、有先生が中心になって、有先生が以前お勤めされていた横浜のホライゾンスクールも含めて、DP がある学校の方々といろいろとコンサルトしながら準備を進めて、で、今年の4月に申請を予定しております。So once we apply,
officially, we become a candidate school for the diploma program. And then we will have the consultancy period. They will assign us a consultant from IB, and then we will work together for the preparations. で、2024年、申請を、オフィシャルにしましたら、候補校というところで動き始めるんですが、2024年、2025年といって、2年間にわたって、候補校期間で、コンサルトの方が、コンサルの方と一緒になって、学校どういうふうにしようかっていうふうに、コンサルト期間っていうのが2年間あります。Then, if you look, if everything goes normal, okay, we are planning to get the authorization by 2025 September and become an official diploma school program school. Yeah. で、その2年間のコンサルト期間で、特に何も問題なく順調にいきましたら、2025年の9月に認定が下りる予定になっています。Yes. So, lastly, I would like to tell why this is important to us. If we have the IB diploma program for our graduates, it is very important since it connects to the university. With the diploma program score, they can enter universities in Japan, universities in the world, since this is one of the most recognized high school program in the world by the universities. なぜ、IB が、DP がなぜ大事になってくるかと言いましたら、DP が、直接的にその大学進学に関わってくるからなんですけれども、生徒たちは、DP で、スコアを、高校在籍中に、試験を受けて取ることになるんですけれども、その自分が獲得したスコアを持って、国内の大学で、その IB の、IB の入学者を、受け入れしている大学、あとは日本だけでなくって、世界でその IB のそのスコア、TP のスコアを持っての入学っていうのを受け入れしている大学っていう大学選びっていうのができるようになっています。That's all for today. There'll be more explanations about MIP for our, primary schools parents, and there'll be more explanations about diploma program, what it is, what subjects there are. How IB score helps you entering university, and all these will be another session. So I'm just finishing it here today. Yeah. これで、本日の説明は終わらせていただきます。先ほどお話しして、MYP 中等部の、教育であったりとか、その先の DP のことであったり、その DP のスコアを持って、あと大学選びってどういうことかということについては、また、後日、また別のセッションでさせていただきますので、本日はこれで終わらせていただきます。ありがとうございます。Thank you for joining us today. Thank you, everyone. Yes, now it's question time. では、最後にもしご質問などありましたら、どんなことでも、日本語でも英語でも大丈夫ですので、質疑応答の時間にしたいと思ってます。何か質問ありますか？そうです。この校舎で作ります。今、一学年一クラスで、そのまま一学増やせできないですよね。場所としては、ちょうどのぐらいですかね。それまた5年間の将来考えて、また新しく、例えば小学校と、中学校を分けて、また校舎を作ったりしないと、その学年を増やすことはちょっと難しいかなと。いい質問です。She's asking if there's going to be any assessments for the diploma program, if students can join or not. I'll explain that. それでは、このadmission、日本語で説明しようか。Okay, my mind is mixing. The question was, I'll explain in both. The question was,
there going to be any test at the end of the MYP program so student can go or not to the diploma program? So that was the question. There will be an admissions policy to the diploma program and requirements. Of course, there are some requirements. The assessment process is the whole year. We have the report cards. We have, different assessment tools. Currently we have ISA, International Assessment, right? Actually, we are planning to change that to MAP. These are grade 1 and 2 parents, so they don't have ISA. Oh, you don't have ISA. So currently, grade 3 up, we have ISA, which is International Students Assessment. That is like an international external assessment in English, maths, and science for the upper grades. Yeah. So currently, that's what we have from grade 3 and up, all the way up. So we're planning to change that from next year to MAP testing, and MAP testing will be from kindergarten up to grade 10. It's not only thing. So we are not gonna look, oh, you have MAP testing, you can't do it. It's not that. It's the whole, grade 9, 10, the teachers' progress reports, teachers' report cards. So everything will be into consideration. And then we will decide if the student can go into diploma program. To be honest, diploma program is a very rigorous program. It's, very high level. This lesson, it's six lessons. So you can go into a university. For instance, if you like to be an engineer, you need to take math, high level, one of the sciences, high level. So there'll be some requirements. So we actually are starting now our college counselor sessions with our MYP students. We will get together, we will ask what they want to do in life. This is all connected to the PYP as well. So we will decide on the path of those students. I hope that explains. Okay. Okay, I will try. Can you maybe explain? 日本語で説明をしますね。MIP からDP に上がるに関して、試験とかがないのかっていう質問だったんですけれども、試験に関してまずお話をさせていただきます。今、1、2年生は試験はやってないんですけど、3年生以上はインターナショナルスクールアセスメント、インターナショナルスクールアセスメントっていうテストを毎年受けてるんです。で、ですけど、次、from 2024、right? 来年度、2024年4月以降は、このテストからマップテストっていう別のテストに変える予定にしてます。これは年長さんから、until grade 10? 10年生。10年生までこのテストを受けていただくっていうふうに変えることにしてます。で、これがまずテストのことです。で、次がその MYP から DP に上がるときのテストってなるんですけれども、その MYP から DP に上がるときにそこ単体の試験っていうことではなくって、この今まで通ってて、毎年受けるそのマップテストっていう、スコアであったりとか、生徒の、どれぐらい、何ができるかっていうのを、先生たち見てて、その成績表であったりとか、総合的に見て、その MYP から DP に上がれるかっていうことを、評価します。というのも、DP は、割とすごくハイレベルで、大学に直接的につながる、ところになっているので、とてもハイレベルですので、その子どもたちが、自分で、トピックを選んだり、DP になると自分たちで、将来的大学の、例えば、
何学部、医学部に行きたいとかっていう目標を持った上で、大学の医学部に行きたいから、じゃあこの教科を選んでいくっていうのを自分たちで決めないといけないので、もちろんその前に、コンサルトの先生と、大学に関しての、コンサルトっていうのがあった上で、そういう教科選びをするんですが、そういったように、すごく高度な、ハイレベルなものになってますので、MIP から DP に上がる時には、先生たちが、これまでの生徒の成績であったりとか、レポートカードっていうのを見て、その DP にそのまま進学ができるかどうかっていう判定があることになっています。他に何か質問はありますでしょうか？オンラインの皆様、is there any questions from online people? You can also write in the chat. オンラインの方も、チャットで、質問ありましたら書いていただけました。Thank you very much for joining us. Yeah. We hope you understand more about teaching and learning in IB education, and we look forward to sharing our curriculum review with you in the new year. 本日はお越しいただいてありがとうございました。皆さんがIB のことについて理解が深められたらいいなというふうに思ってます。またカリキュラムのことに関しましては皆様に共有をさせていただきたいと思います。本日は本当にありがとうございました。Thank you. ありがとうございました。Okay.